Hola gente, bueno, como dicen, no me va a tragar la pobreza. Hoy les traigo esto. Bueno, yo tengo el soporte porque es del parabrisas. Le hice soldar este tornillo porque resulta que el parabrisas queda tan pegado que no me deja poner los espejos. Entonces yo hice soldar otro tornillo igual que este. Lo tengo que pintar porque está horrible, pero bueno, con autógena. Porque si no les quema, les puede llegar a quemar todo el cableado y la batería. Eso es un dato a tener en cuenta. Yo no lo sabía, me lo dijo el muchacho que me soldó esto. Pero hoy vamos a traer un problema que tenemos todos. Cuando los espejos son nuevos, estos son originales. Tenía unos, la Gilera tenía unos espejos feos. Uno de cada clase. Así que le compré los espejos originales. Pero con el tiempo, como a todos, se nos empiezan a aflojar. Entonces tiene juego y voy en la ruta acomodando constantemente y ya me cansó. Lo que tienen estos espejos atrás es esto que cubre. ¿Sí? Bueno, entonces yo se lo saqué. Tienen unas grampitas con mucho cuidado. Se lo fui levantando y se las saqué. Tienen justo la muequita donde calza. Entonces armado quedan así, perfecto. La única manera, si no quieren volver a comprar otros espejos, vamos a hacer para algunos ya sé que va a ser una negrada, pero lo he visto y lo han hecho peor. Así que lo han hecho acá. ¿Qué han hecho? Hacer un cuadrado o un agujero, porque acá está la rosca, ¿sí? Bueno, entonces yo le voy a hacer eso acá, para que después cuando yo ponga la cubierta no se nota, y para futura se vuelve a aflojar, vuelta, saco el plástico este rojo y de acá voy a manejarme con una llave para ajustar el tornillo, ¿sí? Con un cuchillo caliente que ya tengo ahí en la cocina voy a hacer un cuadradito de acá, ¿sí? Porque el tornillo viene en esta dirección, entonces lo voy a hacer de este lado o quizás de este, que es mejor, más cerca, y además, ¿ves? Lo que yo quiero evitar es tocar esto, porque acá es donde va a calzar el plástico, entonces no quiero tocar esto. Voy a hacer acá un cuadrado y de acá meter la llave y ajustar el tornillo. Después esto se cierra y solucionado. En lo posible voy a tratar de sacar bien el pedacito y guardarlo y pegarlo un poquito, porque si no se me va a entrar agua. Igualmente estos espejos acá tienen una descarga y a ver si lo ven. Acá este agujerito es para que drene el agua, porque seguramente cuando llueve, bueno, se filtra y entonces... Pero bueno, lo ideal lo voy a hacer acá y no acá, como lo he visto en muchos casos. Ojo, hay muchos espejos que no tienen este cobertor. Entonces, lamentablemente, sí o sí lo tienen que hacer o cambiar el espejo. Pero bueno, vamos a evitarlo porque es una lástima, porque son nuevos. Entonces los voy a hacer así. Les vuelvo a decir, ya sé que es una negrada, pero si los espejos están en condiciones, no se justifica cambiarlos. Tiene el logo de Gilera, son los originales, no más que bueno, como todo espejo nuevo se empiezan a aflojar. Así que ahora les voy a mostrar cómo queda el agujerito y mostrarle el tornillo. Bueno, tuve que hacer un tremendo agujero porque no entraban las llaves, así que tuve que sacrificar una de las muequitas, pero tiene más, así que ahora lo voy a encastrar de nuevo para que vean que no va a quedar mal. Y ahí se ve el tornillo, estaba no flojo, re flojo, mal. Así que bueno, me inventé, tuve que poner un montón de adaptaciones porque no tengo muchas herramientas y es número 12. Así que lo ajusté, me puse en la moto, lo probé así para ver si veía bien para atrás. Lo ajusté y bueno, ahí quedó joya. Así que ahora le voy a poner el protector. Y le quería mostrar esta, no sé si van a ver allá abajo.
ahí abajo. Ese agujerito, esa ranurita es donde pasa el agua. Es la de ahí abajo. Ahora la voy a limpiar porque ahí es donde drena el agua por si llega a entrar. Que es muy probable que entre porque es semejante. Un consejo: cuando quemen esta parte, no hagan presión con el cuchillo porque esto es el espejo, ¿sí? Lo pueden partir, no, gracias a Dios. Y apoyen el cuchillo y lo van cortando despacito y si se enfría lo vuelven a calentar, pero no hagan presión porque lo pueden partir el espejo. Así que bueno, ahora les voy a mostrar cómo queda con la solapita. Bueno, ahí le puse la solapita, ¿ven? Santo remedio, sin que quede una negrada por fuera por lo menos. Y calzó perfecto porque bueno, las ranuritas era como yo les dije, tuve que sacrificar una, pero encastró perfecto. Si le entra un poquito de agua, ahí abajo tiene el purgue, así que nada, ya están ajustados. Ahora le voy a hacer lo mismo en el otro. Y es una forma por lo menos de ahorrarse unos pesos, porque si bien no son tan caros, pero es una lástima porque están nuevos. Así que es una manera de arreglarlo, ya saben. Esta es una Gilera Smash 125 RR, que le saqué la cubierta a esta, le hice con un cuchillo caliente una abertura y puse un destornillador de estos, ¿sí? Que no me acuerdo cómo se llama, si querés con cricket o algo así. Y número 12 en este caso. Y nada, estaba re flojo, así que quedó bien fijo. Y ahora voy a hacer el otro y ya quedamos con espejo nuevo. Un abrazo, gente.